Madzulo abwino Amalawi tonse, olemekezeka osiyanasiyana, magulu osiyanasiyana, okhudzidwa komanso ndi osakhudzidwa omwe koma amene amvereko audio yangayi makamaka pa nkhani zimene zachitika dzulo muno mdziko la Malawi pamene tinali ndi miyambo iwiri imene mwambo waukulu chabwino potukula kwa mwambo koma ndinene choncho mwambo waukulu unali ku Nthunga kumzimba mbali modzi Nkhatabe kumene kudagwera ndege imene idapha anthu 9 komanso mmodzi mwa anthu amene anamwalirawo pangozi imeneyo mwa anthu 9 iwo anali vice president wa dziko lino la Malawi komanso nthawi imeneyo adali mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Party UTM. Mwambo wa kunsipe unali okhudza ndi banja la Dr. South Claus Chilima amene tikuti anali vice president wa dziko la Malawi. Chandiyankhulitsa nchonena kuti miyambo iwiri kuti balansidwe Amalawi ambiri aona kuti mwina chinali chachilendo kwambiri chimachitika posakhala ndi chidwi chotsatira kuti miyambo imeneyi inasiyana chiyani ndipo inafanana chiyani. Kodi kunali koyenera kuti mwambo umene uchitika umodzi kodi udachitikira kuti mwambo ngati umenewu udakhala kuti mwambo ni umodzi. Kodi kwina anatsogolera ndani pa zifukwa ziti monga ku Nthunga anatsogolera ndi aboma kunali His Excellency the Senate President wa Lazarus Mekatha Chakwera amene ali president wa dziko la Malawi komanso pa nthawi imene Dr. South Claus Chilima anali vice president wa Dr. Lazarus Mekatha Chakwera. Koma mwambo wina unalotsogozedwa ni banja la Dr. South Claus Chilima umene anayika mwambo wa misa pa tsiku lomwe tikumbukira kuti ndege imene idagwa muno Malawi umene unachitikira kumsipe. Ndiye pamenepa zaonetsa umunthu ndi uchizereza pamenepa ndi mmene tayimvetsetsera mikumano iwiri imeneyi kapena miyambo iwiri imeneyi chifukwa ngakhale ku Nthunga nakonso kunalinso mwambo mapemphero kunalinso wotsogozedwa ndi a Bishop Nyirenda ngati sindinalakwitse dzinalo mulikhulukira Anzuzu Diocese pamene kunali a Bishop Chifukwa Dedza Diocese. Chandiyankhulitsa ni zokambakamba za anthu mafora mosiyanasiyana inenso ndikuonjezerapo tsopano kuti gulu limene lidabadwa ndithu ni matenda a mbongo latembenuza kapena lupitirizabe kuonetsa uchitsiru wawo polephera kusiyanitsa miyambo iwiri imene kapena kufananitsa miyambo iwiri kapena kulemekeza miyambo iwiri imene inachitikayi. Mwambo umene unachitika ukulu wa ku Nthunga ngokhudza maliro onse anthu 9 inali national mourning kapena national memorial day ya anthu amene adafa pa ngozi imeneyo. Komanso ma national memorial days muno Malawi imene isiyoyamba kuti Dr. Lazarus Mekatha Chakwera ndi amene yachitikira okhawa pamene ma president akumbuyo kwa zimenezi sizidachitikepo mkumbuyo komwe ayi. Nukumbuka kudali anthu amene adakokoledwa kwambiri ndi Napolo mkupira mkuzomba ngati sindinalakwitse kumene kuliso chipira chachikumbutso cha anthu amene adafa pa ngozi yokokolodwa ndi madzi Napolo. Ndikubweranso timakumbukira tsiku la 3 March pa 3 Marichi pamene timakumbukira kuti Amalawi ambiri adaphedwa pomenyera ufulu wa dziko la Malawi. Timakachitira ku Nkhatabe kumene anthu onse ambiri adafera kumeneko ndipo chipilala cha anthu onse kadafera kuti mayina ali pati ali pamenepo ifo kumeneko kudafera gulu ndipo mwambo umene umatsogozedwa ni boma. Tachoka yapo tifikenso nkhani ya John Chilembe ngakhale na Joera. John Chilembe timakumbukiranso kuti pa Chilembwe Day pamakhalanso mwambo kumene kwawo kwa Chilembwe koma kumakhala mayina anthu ambiri amene adafa nawo ndi Chilembwe nthawi ngati imeneyo chipilala chawo kapena chipilala chachikumbutso chili kumeneko. Komanso nene kuti ku Zolozolo ngati si kwa Toto koma khali Zolozolo kumanda kumene kudayikidwanso anthu
opitirira 22 amene adaphedwa pa demonstrations olimbana ndi boma la Peter Mutharika, Bingu Mutharika 2012. Anthu akumpoto anaphedwa kwambiri ndi apolisi pa tsiku limenelo chifukwa kuti akuti nkatani koma idali ma demonstration. Ndipo manda adayikidwanso pamodzi, ndipo anthu akumpoto akachita mwambo umenewo ndiponso amakhala onse limodzi kokumana kumeneko. Yawa poti adawayika pamodzi zimakhala ngati zaphatikizika kuti pamwepo malo achikumbutso komanso omwewo mpopali anthuwo. Koma kuti akakhala aliyense adayikidwa kwawo, bwezi pali malo amodzi okha amene mayina awo akadalembedwa pa chipilala ponsepo anthu kumakumbukira imfa zawo mmene zidakhalikira. Komanso tichoke apo ku Lilongwe ku parish ya Katolika ya Kawale kutatuwera parish ali ndi chipilala cha chikumbutso, chiliza cha chikumbutso pali Nthipe, pa mtsinje wali Nthipe mukamapita ku Blantyre kutuka mu Lilongwe, pamene padagwera azimayi amenewo adamwalira azimayi fupi 23 if not 22, pamene padamwedwa chiliza cha anthu onsewo mayina awo nkualemba pamenepo kuti mpadafera. Ndiye mwambo komachitika wokhudzana ndi parish yonse kuti ochita mwambo akati tiye ndikachite mwambo wokumbukira anthu amenewo amapita pamenepo, sapita kumene aliyense adayikidwa monga amene anthu a UTM ndi a DPP akhala olankhula mafola osiyanasiyana nuduka mitu kwawo. Komanso atataone mwambo umene unali kunthunga dzulo unali wokumbukira anthu onse 9, koma zikukhala ngati kuti anthu ena onse 8 amene adamwalirawo kwa anthu achipani cha UTM ndi DPP, anthu amene adali osafunikira wofunikira kukhala Dr. Saulos Claus Chilima okha, mwina poti ankadira zawo. Wenawa a DPP akulankhula zimenezo osakhala kuti ankakonda Chilima amene ankafuna Chilimayi, koma afuna opsinda kapena kuti ufuna opezako anthu ndithu amene ali opepuka mitu ndi mbongo momwe kuti sanagwiritse ntchito Dr. Saulos Claus Chilima ngati kuti iwowo chisoni chidawagwera nkutheka iwowo ndi amene adali adani kwambiri, komanso osati ndi amene kutheka koma ndi amene adali adani kwambiri a Dr. Saulos Claus Chilima. Ngati mulungu ngati mzimu wa munthu umaona, Dr. Saulos Claus Chilima sali wokondwa pomaona akabambe akulankhula zawo, sali wokondwa pomaona a DPP akulankhula zawo, kumene kuti aife takatenga boma likafufuza nkhani ya imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima pasi pa mtima lukondwerera. Nanji nkupezeka kuti mwambo umene unachitika ku Nsipe unaonongeka ampingo atachoka. Ampingo atachoka, a bishop chifukwa atachoka, kunachitika chisawawa kwambiri. Numvera chifundo achibanja pena pake kuti mwina mukupepuka mphamvu ndi mawu opereka kuzipani za muno mdziko makamaka zotsutsa boma zimene nthawi zonse zikugwiritsa ntchito Dr. Saulos Claus Chilima ngakhala adali mdani wawo. Zikakhala za nyanga nkuchoka komweko, chikhala mulungu amayankhula ndi anthu kuti nsangati yankhula imene adalilima akhoza kuti yankhula timve chidachitika nchiyani. Kodi pakati pa anthu amene olira zenzene apa ndi ndani? Koma zimenezi mulungu amayankha mwanseri tione kumathero, chifukwa kalikonse kamakhala ndi mthero wake. Kopezeka kuti chipani cha DPP a Bright Msaka akuti yankhulira Peter Mutharika akuti iwowo ngachisoni kwambiri ni imfa imeneyi, pamene Professor Arthur Peter Mutharika kungo kuti vice president wawo nthawi imeneyo piyo uyu Dr. Saulos Claus Chilima adana naye samamfuna. Nanji atamba chipani cha UTM adafuna umupha ngati galu, ndipo misonkhano amati nikunyenya nikuphulitsa uwona chichewa chilichonse choopseza nikulodza. Peter Mutharika adayankhula ngati amenewo. Ndipo Dr. Saulos Claus Chilima Zuma Hussein Mtendere adayankhula zambiri mu kampeni 2019-2020 kuti tsano azikatenga boma ni Dr. Nthamene kuti akaime pa 2019 komanso akaime 2020 akudandaula kulira mwana munthu akunthamangisa ngati galu ufuna umupha maziwembu. Lero akayimirire nkukayimiriritsa nzoona organizing committee nukayika committee kuti a DPP ayankhule, kwa mulungu akuyang'ana ni mwapadera. Nkuyankhula kuti ifeyo basi tukwana azawo akongeresekana nchani amatukwana anakewo. Kenako nobwera ndiye kunali pada wenewene kumsipe msonkhano wa wana. Koma pezo kuti naosa akabambe akuti ine pamene akabambe sadafuna muona Chilima ulemekezeka ku DPP ali vice president wa dziko lino. Adamulanda nyota za vice president. Kumulanda ndithu ngakhale kapeta ofera osayipondaso mwana munthu.
munthu akapume we mwafa akapume koma mukunseweretsa poti munthu wakufa salankhula mtumbira suuka ukati chita ukabwerezera kapena ukayankha zinthu zimene zikuchitika kunja koma mzimu wake ukadayenda ukukutani muone zimene muone okolola akolole ambwite amayikali ati mulungu nthawi yake kuli bwino ngati mulungu akupatsani mpata olapa bwanji mulape machimo amene muli nawo amayikali ati Madam Patricia Kaliati ngati muli mwayi mupatsidwa kuti mulape machimo musimufuna ulapa chimo limene mdachita pankhani ngati zimenezi nanunso mdaveka nlani ufungu simunatiuze anthu ambiri tikati famala imachita mwano koma tena kuti simunaliuze dziko kuti nkhani ya godi papa inuyo ikukhudzani bwanji ndipo kodi zikuchitika nchiyani tudziwa mboma malamulo asalola za ufiti koma inu mdaveka kuti mdayankha kuti bwanji pamenepa zochititsa manyazi kwambiri mukulankhula zanu zopanda pake banja la malemu Dr. South Kauchima ndi wana wake adachokapo inu mukulankhula kodi akadadziwa kuti inu ndina anthu achilungama akadakuthawa mponi akadadziwa kuti zimene mankhula iniyo zonza mzimoyera adakuchokera mponi sabwe izikuyendani sabwe ngati mdayionapo sabwe amayikali ati ngati sabwe idayionapo izikuyendani mchiuno kapena mmutu kuti mudziwe kuti kudziko kuno kuli manyazi mzikhala nawo tikati sabwe izikuyendani ndiyo kuti manyazi mzikhala nawo pachichewa zimene mwayankhula tiyang'anitsitse zimene makhala muyankhula niyo zimene amayankhula Dr. South Kauchima pankhani ngati yanthu limene mkonza mzimu woyera uli ndi ndani anthu nonse amene mayankhula zopanda pake kapena mbali zapake inu yanake nikumene koko koma ndi mene amayankhula Dr. Lazarus Mekathe Chakwera anthu mkozo olankhula koma zimene amayankhula mkweza mzimu woyera uli ndi ndani ngoti ayi mulungu kodi mungalole amene adapha munthu mdapha munthu ndinu kanchifukwa munthu okukhaulitsani mulungu okukhaulitsani apapa. That's why there is a total disorganization, complete disorganization imene ili kwanuko ku UTM ni ku DPP ngakhale mtati mphatikizane mwachedwa chifukwa kuphatikizana kwake si kuphatikizana kwenekwene tizoona mpata uli pakati kuphatikizana palibe ngakhale mtati mphatikizane mungophatikizane natsogwe inokanoka koma kuvoterani kulibe mwaola mwanunkha kwambiri mulungu amene na amene wakukhaulitsani kuti mukhale disorganized mukhale opanda chikoka mwayitanitsa anthu ambirimbiri otchuka bwino kuti akuthandizani oyankhula zakanika anthu achitotopa aonanso okha kuti apapa zakanika chifukwa galu kabati gwira iweyo nguti gwira galu angouwa mnwake galu chamangopanda galuyo ndiyo nchitsiru ndiye ngakhale ayena anapezeka wena mpingo uwikira ndi kumbuyo ukubapani kuti upeza kuti mungu waonongera kumsana ino ana wake inu ndinu wowola wonunkha angokutayani malankhulidwe opusa malankhulidwe opanda zeko malankhulidwe ngati mmene zimayankhula ku nyumba kwanu inu ana wanu ndiye nzeru zefe uchitsiru wa nyumba mwanu ndiye fe nzeru zefe anthu azikutsatirani zimene zozo hayi ndithu msadabwe olo MP amayikali ati mwavutika muono kakanga chepe kamene muli nako ngati mmadziwa kuti munthu ntheni akamatchuka kwambiri nukafanu chitsiru komanso nukafanu mphawi inu tiziona ndithu ndiye mulungu pene paka amakhaulitsa mwa njira ina akusungane nthawi yayitali muone ndithu timalaiku ngesipata imatani muone ndithu kuti mulungu ali kumbali ya ndani pakati pa mbali ya inu ndi kumbali kumene mutu kwana inuyo achakwera akulakwene chana mayikali ati akulakwene chana kuti Dr. South Kauchima adakamwalire muli nduna tiye mdakalankhulapo zopusa zathu tumene uzo makamulankhula ufiti mpaka mwapo muchioneka ti akaka nkafiti simudadziwikira lero zoti ndinopanda pake tidakudziwani kalekale kulankhula kwanu lilime njoka sato yeniyeni kukamwa sikwanu kokha kudangokula sikwanu kokha ukula kukamwa sudziwa yankhula koma chikali kapena chibadwa ndiye makhalidwe anu malankhulidwe anthu amene anayankhula a president malero chakupemphereranitu mmadziwa kuti pene pake upempherera anthu oti akuchimwira mulungu amazitembenuza momoti akulandedi madalitso a munthu amene akuchimwirayo akukhululukirayo amangokutembenuza nokukhaulitsa iweyo kwatha kwake chilango kuti mulungu amapeka ndithu
povera munthu wolirayo chifukwa pali kupempherera kwina kuti ambuye mwakhululukire saudziwe chauchita. Kodi Yesu inasadatero pa mtanda kuti mwakhululukire saudziwe chimene auchita? Mudavota usaja Mulungu adakhululukira? Kodi ife mnaona Mulungu amatikhululukira papali bwana kuti ayi ngatiye ndizingo chimo Mulungu akatikhululukira? Zona zimenezi munthu amene amalapa Mulungu ndi amene amakhululukira. Koma munthu akhoza kupemphererani kuti Mulungu akukhululukireni, koma ngati inu simusintha khalidwe lanu Mulungu sangakhululuke. Mulungu sangakhululuke. Ndiye dziko la Malawi tili pa mavuto zedi pokhani anthu ngati inuyo. Komabe ni sukulu imene tili nayo yoti oli mdziko mmakhala anthu otani. Nidale napo kati apo kuti dera lina la dziko lililonse kumakhala vitsiru va mdzikomo, kumakhala vigawenga va mdzikomo, kumakhala mtundu kagulu kena kabanja kosautsa zedi, kantunkha kamtopola kantudzu kodzimva konyada kadama kodziona koderera zawo. Gulu lake ladu kuti kumuona nga umudzionongera osadziri mudzionongera mungoona ngati basi mudzola mafuta ayi kaife daona ri mudadzionongera nchenche zingozungulira basi. Sinchuchi zikuzungulirani mni nchenche ndiye nchenche zimanondola chinthu chonunkha. Ndiye ino azivani zosiyana-siyana opposition ngati mulolankhula vibwetu m'misonkhano msadabwe. Ni Mulungu amene akukhaulitsani musamayankhule zinthu zofeka pakati pa gulu. Ni Mulungu wakupatsani mpata Mulungu nthawi yayitali ndiye mwasewera zimenezo ndiye mukolola zomwezo. Nonse amene mankhulo amene kuzopanda pake inu ngakachita kampeni pamali mwachita kangati za kampeni pamali ngati amene olankhula ngati mali amene mwagonera chimwalire nja Dr. South Coast mazima usenintende na zawo 9 mungochwa mali amodzi okha. Mungochwa mali amodzi okha mmatembere amene mupangeni yoka mkamachwa munthu mmodzi mwa anthu 9 mmatemberero amenewo chifukwa ndiyo tenawo kwa inu yona agalu. Koma adawasankha chilima akagwira nawo ntchito mu ofisi mwake. Boma idampatsa chilima nguvomereza ipatse ni anthu amene azigwira ntchito ndiye sangakhala agalu kwa inuyo ayi. Amene utiyentiriye nawo limodzi natora South Korea. Tikamalira John Chilembe timalira kumodzi na anthu amene osadafera naye limodzi achina John Gray kufa na zawo. Tikamalira ku third marriage kuti madandaula kuti wodi anthu amene adafa third marriage kunkhatabe. Maona wose timalirira pamodzi. Tikamati ayi Bingu Mtalika boma lake anthu ake adapha anthu 22 timalira wose limodzi. Koma mabanja awo akamafuna miyambo ya makomo mwambo kunsipe unalowa banja umene nthawi zonse amaitana wansembe akachite misa ya chikumbutso. Koma kuyena lumina anakwira nani chabwino organizing committee. Koma ndiona ni mwachitsa manyazi zimene mwachita. Mwafika pondo tana yake mpaka kukhumudwa uchokapo. Koma inu sabwesire kuyendeni ta uchitsiru udamera. Tsoka Mungu enda nawo mpaka pa 16 September. Usiku abwino.